Tivekin mino pawl ih thupit zia thu rel thei dingah damnak in petu le caan ṭha in petu kan Pathian hmin ka thangṭhat a si. Thuhmaihruai ah ka rel duhmi cu mino pawl in a hmaisa bik ah Pathian kan ṭihzah ih Pathian thu kan thlun ih a thu sung ih kan um hi a thupi bikmi a si. Thufim bung 22 cang 4 ah ziangtin kan hmu thei ti si le, tangdor in Bawipa ṭihzah awla lennak, minthannak le upatnak na ngah ding a si, tiah a ngan thu kan hmu. Lennak, minthannak le upatnak pawl hi kan ngah duh ih kan co duh ih kan nei ve duh a si ahcun a hmaisa bik ah Pathian kan ṭihzah ih a thu kan thlun ih Pathian thu sung ih kan um hmaisa ṭul a si. Ziang ruangah tile cu ang pawl hmuahhmuah hi leilung tlun ih lennak, minthannak le upatnak pawl kan ngah theinak cu in pe theitu cu amah Pathian lawnglawng hi a si. Curuangah amah kan ṭihzah ih a thu kan thlun hi a thupi a si. Cu lawng hman si lo, mino tete kan si bangin nitin kekar vivo lai ding le feh vivo ding kan si bangin kan hmailam ah kan kekar in hruaitu khal hi amah Pathian a si. Pathian in minung hi in sersiam tikah sia le ṭha theihthiamnak in pek. Cuti vekin a sia ṭha thleidang thiam in hi leilung tlun kan tlanlen sungah Pathian duhzawng te nung ih a thu thlun thiamtu kan si theinak dingah thuhmaihruai ah a hmaisa bik ah mino pawl hnenah ka cah duh ta a si. Mino pawl ih thupi zia thu a tawi thei bik in panga in ka run rel ding. A pakhatnak ah ziang si ti le, innsang kan din hlanah kan no lai ah Pathian kan ṭihzah ih thupi zia ka run rel ding. Ziang ruangah so ti si le, innsang kan din tikah, innsang kan din hnu, nupi pasal kan neih hnu ah hin Pathian ṭihzah tum ih pianthar tum ih Pathian thu ih tuaithar awk tum le sal cemco hi thil ol lo zet le thil harsa zet a si. Ziang ruangah ti le, hi leilung tlun in harsatnak pawl a rak tlunpi tikah le innsang ah buaibainak a phunphun, retheihnak in in cim in nuai caan ah hin Pathian thu sung ih tlan luh le sal cemco le tuaithar awk le sal cemco hi thil ol a si nawn lo. Curuangah a thupi bikmi cu kan tet lai, kan no lai, kan vang lai ah hin Pathian thu kan thei ih Pathian kan ṭihzah ih a thu sung ih kan ciah awk hi a thupi bikmi a si. A pahnihnak ah ziang si ti le, no lai tisa hiarnak tlansan ih hrial thiamtu kan si ding hi a thupi a si. Mino kan si lai ah, kan no lai ah hin cakmi le hiarmi, hi leilung tlun ih nomnak pawl hmuahhmuah tla hi kan mit ih a hmuh theimi maw, kan thinlung ih duhnak pawl hmuahhmuah tla hi kan thlun thluh lo hi a ṭha. Kanmah le kanmah control awk thiam, thinlung raldonak maw, thinlung kan neih awk thiam hi a thupi bikmi a si. Kan rualpi, kan keh le kan vorh ah kan zoh a si le, kan kiang naivai rori hmanh ah hin hi leilung tlun tisa nomnak ah feh in le nomcen in a phunphun ah a fehmi tla tampi an um ding. Cumi lakah a tel lotu kan si ding hi a thupi a si. Cumi ang pawl cu ka direm ih ka va nahsuah tla a si lomi a si ih in rak theithiam uhla, cu ang pawl a run suak theitu cu nangmah mino lala khal hi na thupi a si. Na minopi lak lala khalah nangmah mino lala khal hi na thupi ih na thupi zia kha na minopi lakah langtertu ding a si. A pathumnak ah ziang si ka rel duh si si le, a ṭha lomi ṭong lo dingah le thuphan sim lo dingah kan ralrin thiam a ṭul. A hleice in kan innsang ah kan nu le kan pa ih hmaika ah siseh, kan u le kan nau lakah siseh, kan tlanlen tikah le kan ṭong tikah ṭongkam mawi, ṭongkam thlum, ṭongkam nem kan hman thiam hi a thupi a si. Thuphan per tla hi minung hi kan olsam zet ih thuphan per hi kan cin lo a ṭha. Ziang ruangah ti le kan pitlin thei lonak le kan ṭhansoh thei lonak in dawnkhamtu tla a si. Ziangah ti le thuphan kan per tikah mino tampi in rinsan ngam lo ih, ziang ka ti dah, ani cu thuphan per a hmang, cutin khatin in ti ding ih, mi tampi in in tlansan ding a si. Curuangah thuphan sim lo dingah kan ralrin thiam a ṭul. Cu lawng hman si lo, ṭongmi ṭong mawi lo maw, kan unau lakah siseh, kan rualpi lakah siseh, ṭong ṭha lo, mi ih lungsiatnak zawng maw, mi ih thinnatnak ding zawng, mi ih ngaihar zawng in ṭong kha, ṭong ṭha lo kha kan ṭong lo ding kha mino in kan thupi tuk, mino hi kan thupi tuk a si. Ziangahtile hi leilung tlun ahcun hnihsuak capo tla hi ngaina em em tla mi tampi kan um, cumi lakah kan control awk thiam ih kan lei hi kan control thiam ih, thlacamnak te thawn Pathian hnenah kan hlan awk thiam hi a thupi a si. Ziangahtile, thuphan kan per tik khalah kan u le kan nau in in cawng thei, in ṭawiawm thei, cumi pawl kha kan ralrin thiam a ṭul a si. A palinak ah ziang ti si le, na no lai caan ṭha hi hmang ṭha aw. Mino tuini ah ziangtin ha na no lai caan hi na hman, a ṭha lo zawng in maw na hman, a ṭha zawng in ha na hman kan check awk fel ding hi a thupi a si. Mino in kan caan ṭha mal takte sung Pathian ih in pekmi, caan ṭha sunglawi in pekmi hi, duhduh hmannak ka sim zo bangin leilung tlun tisa nomnak ah maw kan hman, asilole, Pathian hnaṭuannak ah maw kan hman, a phunphun in hman dan a phunphun a um caan ṭha kan neihmi hi maw, sunglawi zet ih a hmang thiamtu kan si cio ding hi a thupi em em a si. Mi tampi cu caan ṭha an neihmi hi, a phunphun, va lehnak le a phunphun va tuahnak ah zianghman ṭhansohnak pek thei lomi maw, anmah ah zianghman, a pek thei lomi, nomcennak ah an va hmang, rel ding tampi a um. Cumi lakah mino hi cumi pawl lakah tel loin kan caan ṭha hi a hmang thiamtu mino, a thupimi, kan thupi zia a thei fiangtu mino, caan ṭha a hmang thiamtu le caan ṭha a pe thiamtu mino kan sinak dingah a palinak ah ka sim duh a si. A panganak ah mi ṭhangso, mi ih zohṭhim tlak, mi in mi pitling a si ti ih in timi kan si theinak dingah, hi a panganak ah ka rel duh a si. Mi in ziangtin ha in hmuh, mi in cawn tlak ding nun in kan nung maw? Khuitawk hmun kan tlanlen tik khalah sisehla, hmun dangdang ih kan va um tik khalah mi in lawmmi le in porhmi le in zohṭhim tlakmi, in rinsan tlakmi kan si maw ti hi kan check awk ringring ding hi a thupi tuk a si. Khuitawk hmun kan um tik khalah siseh, ramdang hmundang khuatlang khalah siseh, mino hi a umnak phunkip ah, mino kan lungrual ruangah hin a nuam in, kan ṭhangso thei a si. Curuangah mino hi kan thupit zia khuitawk hmun khalah a langter thiamtu le a hmang thiamtu le, a tisunglawi thiamtu kan si theinak dingah tizan caan ih kan simmi tawite a um sun le a ṭha sunmi te um si le Pathian in kan zate hrangah a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Ka lungawi, zuamawknak a si bangin like le share kha in rak bawm cio dingah zangfah ka lo dil si.